yawarpi, tatay, kay sonqoy atinanpaj creeyta atiyniykipi, Señor Jesús. Kunan kay día, kunan kay p'unchay, tatay, jap'iqanaypaj yuyayniypi, tatay, llut'ay palabraykita kay yuyayniypi atinaypaj, tatay, amañayta yachachinaypaj, tatay, waj días piensarinaypaj palabraykipi, Señor Jesús, yachachinaypaj palabraykita, tatay, kay yuyayniyman churay, tatay, Jesuspa sutinpi. Y tukuy sajra espíritu, mana walij espíritu, Jesuspa sutinpi llojsiy kawsayniymanta. Tukuy distracción, tukuy puñuy espíritu, Jesuspa sutinpi llojsiy kawsayniymanta. Amén, amén, amén. Eso es chukurikuychej, hermano. Tiyarikuychej, hermano. Kunan kay tarde, munasqa hermano, parlasunchej ñoqanchis kananchejmanta valientes. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Amén, amén. Wakin ninku, no? Ay, paykunaqa así hina tumpa mana allintachu yachanku, paykunaqa tumpa vagos kanku, mana ima ruwananku kanchu, chanta rinku iglesiaman ninku runa. Hinachu manachu? ¿No ve? Ay, nicha imata ruwananchu, ah, chanta rin iglesiaman, nisunkuchu alguna vez manachu hina chayri. ¿No ve? Es que qanqa chay umaykita mayllarpasunku, ah, yuyayniykita mayllarpasunku, chanta qan iglesiaman rinki nisunku. Hinachu manachu? ¿No ve? A veces hina niwanchej runa, ni paykunaqa tumpa débil kanku chay yuyayninkumanta, chanta rinku iglesiaman niwanchej. ¿No ve? Kay ñoqanchej Dios tataj wawasninta, a veces nin runa mundopi kajkuna mana entiendewanchejchu, entonces imatapis parlallanku paykuna. Pero Dios tataj palabran, ¿sabes imanintaj, hermano? Dios tataj palabran niwanchis que ñoqanchejqa, que ñoqanchej kanchej Dios tataj wawasnin, seguidores de Cristo kanchej, ¿no ven ñoqanchis? Nin Dios tataj palabran que ñoqanchej Dios tataj wawasnin, Dios tataj seguidoresnin kanchej, nin valientes. Amén. Qan kanki manchay valiente, hermano, kayman hamuspa. Chayri p'enqakuywanchu hamunki? Ha? Chayri nima ruwanay kashanchu kunanqa, kunanqa iglesiaman ripusa nispachu hamunki? Ha? Ay, ñapis ña peinakuy tukuniña, t'asay tukuniña, ay, vendemuytapis tukuniña, kunan iglesiaman charisaq imapis kachun. Jinatachu jamunchis? Mana. Sinoqa ruwananchej kashan, waj cosas ruwana kashan, a pesar waj cosasta atiendena kashan, a pesar de eso, hermano, tiempota orqhokunchej y valientes jina chayamunchej kay Dios tataj wasinman. Amén. Eso dele un aplauso a Jesús. Chayta, hermano, ñoqanchis yachananchis tiyan. Mana ñoqanchejqa q'ewa runachu kanchis. Mana cobarde runaschu kanchis. Dios tataj palabra niwanchis ñoqanchista, hermanos, que ñoqanchejqa kanchis soldados valientes Señorninchis Jesucristomanta. Chanta manchayta qanqa chhiqtanta sayaspa chay palomita hina hatun pecho ¿no ve? Hinata hamunayki tiyan iglesiaman. Dios tataq wasinman rishani nispa. Ha? Wajtataq chay callepi tinkusha, ay, qhari k'achituqa kasqankia. Mayman rishanki? Campesinoman rishani. Rantirakamunaykichu? Ari rantirakamunay kashan. Ha? Chayri cheqantachu sayasun. Dios tataq wawan hina, ni cuando tapuwajtinchis runa, mayman rishanki? Y ñuqanchis ninanchis tiyan, ñuqaqa rishani Dios tataq wasinman, payta yupaychaj, payta alabaj, porque kani uj runa, uj Dios tataq wawan, valiente runa kani. Amén. A ver, nia, ñuqa kani Dios tataq wawan, valiente nia. ¿Ah? Valiente kani ni. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Chayta niwanchik Dios tataq palabran, cuando Juan Bautista chamusqanmanta pacha, Porque chay p'unchaymantapacha nin, kay Diostataj evangelion predicakorqa nin ujinamantataj. Mana predicakorqachu nin kikillantaj, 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 sinoqa predicakorqa nin ujinamantataj. Y Diostataj palabra nin que chay p'unchaymantapacha nin Diostataj palabran que valientes atinku orqhoyta nin milagrosta Diostataj reinonmanta. Amén. Chay diamanta nin, chay diamanta pacha nin, que pikunachus kanku valientes, pikunachus Señorta yupaychanku, pikunachus qhatikunku Señorta cheqamanta, paykuna hap'inku, paykuna orqhunku milagrota Señormanta. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Chayta nin Dios tata palabra, a ver, ñawirisunchik ujtawan jaqay libro de San Mateo, 11 t'aqapi, 12 chijllaypi nin, Juan Bautistaj jamusqanmanta pacha nin. Juan Bautistaj chamusqanmanta pacha nin. Diospaj janaj pacha reinonqa atiyniyojkunaj kallpawan mithasqan nin. Violencia niyta munan. Runasta nin, runastaj chay reinotaqa kallpawan jap'inku. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Wakin ninku, no? Ay, evangelio peqa. Ay, humilde kana, ch'insitu kana, mana imata parlanachu, puray runa imatapis nirpawasun. Nirpawasun. Y ñoqatari nirpachiwanqanku. ¿Ah? Mana. Dios tataj wawasnenqa, hermanos, kanchej nin violentos. Kanchej nin mana, mana uj runa may humildito imatapis nichikulla, imatapis maqachikulla, mana. Sinoqa Dios tataj wawasnenqa, hermano, kanchej nin violentos, pero violentos nin jap'inapaj, orqhonapaj, qhechunapaj, Dios tataj milagrosninta. Kanchej nin violentos y valientes ñoqanchej conquistananchejpaj imatachus Señor ñoqanchejta prometiwarqanchej. Kanchej nin valientes, kanchej nin violentos ñoqanchej conquistanapaj imatachus Señor prometiwarqanchej, chayta ñoqanchej jap'inanchejpaj. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Chayrayku jamunanchej tiyan kay iglesiaman. Chayrayku jamunanchej tiyan, hermano, Dios tataj wasinman, imaynata? Suyaspa. Ama hinallataq jamuychu. Ay, uyarimusa pitachus tocarpan kay p'unchay. Ay, kunanqa a ver imatachus tusunqanku, imatachus takinqanku. Chayman risa uj rato, a ver, distraerikamusa iglesiapi. Mana hinachu, hermanos. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Evangelio ñanqa, hermanos, violentospaj. Evangelio ñanqa, hermanos, machu runaspaj, ñoqanchikpaj hina. Evangelio ñanqa, hermanos, ñoqanchik manchay kallpayuq kanchik, ñoqanchik valientespaj, chay hina runaspaj evangelioqa. ¿Acaso manachu rikunchik, hermano, waj runa? Ay, Dios tataq ñananqa manchay difícil, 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 materqonichu, urmarpasqani. Ninku, ¿no ve? Nichu hinata parlanku chayri. Ay, evangelio ñanqa manchay difícil. Machay kuchiwasqanku. Ma yuyakunichu macharpasqani ninku. Valientechu chay? ¿Ah? Dios tata ñanninpi, hermano, ashkha a veces runa conviertikunku. Payma chimpanku. Ah, pero tiempo mantari. Imayna kashanku, mana chamuy munankuchu, mana jamuy munankuchu. Porque Dios tata ñanninqa, hermano, sumaj runaspaj, valiente runaspaj, mana q'ewa runaspajchu. Chanta ñuqanchik kaypi kashanchis. Kani valiente niya. Pero ahí entra tu paqui, ahí nada valiente kani niya. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Chayta niwanchis, ¿no? Nin. Runastaj nin, parlan Dios Tataj reinonmanta ñawpajta, no? Chaymanta nin, runastaj chay reinotaqa nin, kallpawan jap'inku. Imaynataj kallpawan? A ver. Si, a ver, kayta niykichis ñoqa, a ver. A ver, si ñoqanchis. Si ñoqanchis. A veces ñoqanchis Dios Tata ñaninpi mañakuspa pantanchis, hermano. Si ñoqanchis ninchis, por favor, tatay, bendición ya. Ay, tatay. Manachu rikuwanki acaso? Phutina kashan. Manachu rikuwanki, tatay? Entonces, lastimayta waqanchik. O si no, familiapi, ¿no ve? Qhari tatay, qhari waway, qhari imayna waway rabiachiwan, machasqaña trago p'uytula kay waway tatay. Waqachiwan kay kay waway tatay, khuyarikuy, waqan. Noqa chayta ashkha uyarini. Hermano, orapayay, apami orasunchik. Es que kay wawaya hermano rabiachishawan niwan. Machalla rin. Kayta hinata kayta ruwayku hermano. Ya, apami. Apamunki calzoncillonta. Apamunki chay cervezanta. Chay tragonta apamunki ni noqaqa. Chayta orasunchik. Chayta uhyaykunqa chaymantataq vomitay qallarinqa nini noqa. ¿Ah? A veces waqachiwanchis. Y a veces ñoqanchis chaypa urmaykunchis. ¿Ah? Señorqa ñoqanchismanta hermano ma phutikunchu. Mana lastimay kanchu Señorwanqa. Si lastimarayku Señor kuyurikunman, entonces tukuy pikunachus lastimay kashanku paykunapascha kanman evangelio. Nin Dios Tataj palabran que Diosninchejqa kuyurikun nin atinikuyninchejrayku. Imaynachus ñoqanchikpata fe atinikuy kapuwanchis, chaywan kuyuchinchis nin Dios Tataj makinta, Dios Tataj reinonta. Mana waqaspallachu. Waqasunman porque humillakusunman paypaj ñawpaqenpi, mana problemas ñawpaqenpichu waqana. A veces waqanchik ñuqanchik problemas ñawpaqenpi, phutikuypaj ñawpaqenpi waqanchik. Waqana Señorpaj ñawpaqenpi. Chayta niwanchik Dios Tata palabran que ñuqanchikmanqa hermano, wawasninman, valientesninman hermano, Señorninchik haywarqa nin atiyta, haywarqa nin autoridadta ñuqanchikman. Amén. Amén. Chanta, a ver, pikuna wasiykichik autoridadniyuq kankichik. Tukuy wasinchikpi kanchik autoridad. Hinachu manachu? ¿No ve? A ver, kay hermano Santos tapuyman noqa, Hermano Santos, alqoyki kasunkichu manachu kasunki? Eh, kasun, eh, alqo. Waway kasunkichu manachu? Riy mikhumuy. Waway, mikhumuy, por favor. Eh, mami, ñoqa machay sopata mikhuy munanichu. Waway, mikhumuy chay sopaykita. Ma munanichu, munanki qan. ¿Acaso ninchu wawa? Riy mikhumuy. Imanan wawa? Ch'insito Entonces, nin Dios tatas palabran. Chay atiyta, chay autoridadta ñuqanchikman makisninchikpi churarqani. Ñuqanchis hermanos maqanakunanchikpaq, ñuqanchik hermano supayta wich'unanchikpaq, ñuqanchik hermano ordenananchikpaq milagrosninchikta, Ñoqanchik hermano, reino de Diosmanta uraykuchimunanchikpaj, Diostataj milagronta chay atiywan, chay poderninwan, chay autoridadninwan. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Imajtin chayta manchikunki? ¿Ha? Imajtin chayta mana reprendinkichu? A ver, niway. Imajtin chayta, a ver, onqosqa kashan, ay, pastorman apasqayki, pay orapusonqa. Imajtin chayta ninki? Porque qanpaj makiykipi kanña chay atiy. Ay, noqaqa manchikuni, manchikuni, manchikuni. Mana, hermano, manchikunaykichu tiyan. Porque kanki soldado de Cristo. Maqanakuq reino de Diosmanta chay kanki qan. Mana qanpaj at sutiykipichu churashanki makiykita. Mana qanpaj sutiykipichu, hermano, imata ruwashanki, sinoqa ruwashanki Señorninchej Jesucristo sutinpi, y paypaj sutinpi kan nin atiy. Amén. Laduykipi kajta ni, a ver, uyarishankichu ni. Nipra, uyarishankichu ni t'usiria. Chanta nin, no? Que ñoqanchejqa, hermanos, nin. A ver, uyarisun, hermanos, nin qhawari. Dios tataj reinontaqa nin, runastaj, runastaj nin, chay reinotaqa kallpawan jap'inku. Mana lastimaywanchu jap'inku. Entonces, imata ninanchis tiyan? Ñoqanchis parlananchis tiyan, profetizananchis tiyan. Kapuwan chay bendición ninanchis tiyan. Cheqamanta sayaykuspa nina, sano kani ninayki tiyan. Bendecisqa kani tatay ninayki tiyan. Kay wawayqa Señorpata. Aunque wawa, ay mami, imata hinawashanki nisuchumpis. Qanqa nin, kay wawayqa predicador, listo. Ama manchikuspa. Con violencia nin. Porque kanchis Dios tataj wawasnin y kanchis valientes. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Amén. Kay pachapi, hermanos, a ver, uyariwaychis. Kay pachapiqa, hermanos, tukuyma con imatachus conseguiyta munanchej, conseguisunchis maqanakuspa, oracionpi y ayunopi. Pero maqanakuna tiyan, conquistamuna tiyan. Mana hinallachu hamunqa, hermano. Mana, a ver, kaypi kajkuna, tocajkuna, a ver, ay, ñoqa tocay munani, kunanqa tocasaja. Wicharpachi, wicharimullankuwanchu tocaj. Mana. Pichus takiy munaj, acaso, ay, kunan takiy munani, takichiwankuman, wicharirpas chayman takisaj. Ñoqapas atini, paykunallachu atinkuman imataj. A ver, acaso hinallachu, ah? Mana. Conquistana tiyan, amañana tiyan, maqanakuna tiyan. Chanta, hermano, consiguinchej, sinoqa mana. Imatachus qan munashanki, no ve? Wasi tal vez, tal vez munashanki uj, uj, uj economiayki ayin rinanta, familiayki Señorman hamunanta, maqanakunayki tiyan. A la fuerza chayachimunayki tiyan. A ver, imalla q'ewachu kasunman imataj. Mana nin Dios tataj palabran kallpawan nin. A la fuerza nin. Mana despacitoanchu nin. Sinoqa nin kallpawan y maqanakuspa uraykuchimuna tiyan nin, chayachimuna tiyan nin milagros ninchejta. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? A ver, risunchik. Mateo. Mateo marrisunchik, tawakaj t'aqaman chunka. Chunka qanchisniyuq chiklla ima risunchik. Mateo, ñawirisunchik, Mateo libro, Mateo qhelqayta, ¿no? Tawa t'aqaypi, 17, verso 17 ninchik, ¿no? Nin. Chaymanta pacha Jesús kay hinata willarayta qallarerqa. Nin. Qhawari, imatataq willarayta qallarerqa? Diosman kutirikuychis, nispa. Imaraykuchus Janaj pacha reinoqa qayllaykamunña, nispa. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? A veces runa ninchik, ¿no? Janaj pacha reino maypitaj? Janaj pacha reinoqa kay karupi yachawachus ni pichanrajchu. Jinata parlanchis. Maypi kashan Dios Tataj reinon, hermanos? Karupi Dios Tataj reinonqa. Noqa chayman risaj, pero wañupuspa risaj chaymanqa. Nispa parlanchis. Amén. Y mana jinachu chayqa, hermano. Señorninchej chamusqanmantapacha, jaqay 2000 qhepa watasmantapacha, Señorninchej nin, ñoqa chamushani nerqa, ñoqa jamuni nin, qankunaman willaj jamuni nin, Diosmanta Diosman kutirikuychej nispa jamuni. Imaraykuchus nin, janaj pacha reinoqa ña chamunña kay lugarman qankunaman nin. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? O sea, janaj pacha reino, hermano, kashan kaypi ñoqanchiswan. Imaynata chanta ñoqanchis jap'isun janaj pacha reinota? Nin Dios tata palabran, si ñoqanchis munanchis yaykuyta janaj pacha reinoman o recibiyta munanchis janaj pacha reinota kawsayninchejpi nin, solamente nin, creenanchis tiyan sonqonchispi, confesananchis tiyan siminchiswan, y Dios tata reino chamun nin kay ñoqanchispaj kawsayninchejman. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Mayk'a ninkichej gloria a Dios. ¿Ya? Entonces, Dios tata reinon, hermanos, paypaj milagros nin, kay pachapi kashan ñoqanchiswan. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Laduykipi kajta niya. Dios tata reinon kashan wasiykipi ni. ¿Ah? Ainda pero qhaparia, Dios tata reinon kashan wasiykipi ni. Ama p'enqakuychu. Ay, hermano, por ahí jaqay punkupi imanirpachikusaj nispa. ¿Ah? Porque Dios tata reinon kashan ñoqanchiswan. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Risunchis ñawirimusunchis jaqay libro de Timoteo sojtakaj t'aqapi, ¿ya? Primera Timoteo sojtakaj t'aqapi verso 6, 12. Chunka iskayniyuq chijllaypi. Primera Timoteo sojtakaj t'aqapi 12 chijllaypi. Ima nin? Creerayku nin, chay sumaj creejrayku nin, creerayku chay sumaj tinkuypi kallpakuy nin, ¿no? Nin, pelea la buena batalla de la fe nin. Maqanakuy nin, chay sumaj maqanakuypi. Amén. Wiñay kawsaymanta nin, sumajta jap'ikuy, ch'ipakuy. Imaraykuchus nin, chaypajmin Dios wajyasorqa qanta. Ashkha runaspaj ñawpaqenpi Cristopi creesqaykimanta willanaykipuni tiyan willashajtiyki nin. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Niwanchis, ¿no? Si ñuqanchis creenchis nin, creerayku nin. Nin, pelea la buena batalla de la fe nin. Entonces, ñuqanchis, hermanos, kay kay ñanpi Señorpaj ñanninpi, ¿no ve? A ver, pikuna kankichik Dios tataj wawasin patamu qharich chakiykichita. Ya makiykichita oqhariychis entonces. ¿Ah? Wajkuna chakin ya oqharpajan. ¿Ah? A ver, pikuna kankichis Dios tataj wawasnin. Patama oqharichis makiykichis. ¿Ah? A ver, kunan uraykuchiychis, ¿ya? ¿Sabes ima nintaj? Pikunachus kankichis nin Dios tataj wawasnin. Maqanakuychis nin, kay sumaj maqanakuyta nin. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Kay batalla de la fe nin, kay maqanakuy atinikuymanta, chaypi chayta maqanakuychis nin. Ñoqanchik hermano yachananchik tiyan que Dios tataj ñanninpiqa imatachus munanchis, imatachus munasqanchisraykuqa maqanakunanchik tiyan. Imaynata hermano ñoqa puñituwanchu maqanakusay, pitataq hayt'asaqchu, imanasaqta niwankima tal vez. Nin. Chay 12 chisllaypi nin, no? La buena batalla de la fe nin. Niyta munan que ñoqanchik maqanakunanchik tiyan nin oracionpi, ayunopi. Imatachus munanchis chayrayta chayta hap'iy munaspa hermano maqanakunanchik tiyan. Porque mana facilchu hermano, porque tukuy munashanku. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Nin wiñay kawsaymantataj nin hap'ikuy ch'ipakuy garrapata hina nin. Qankuna alqomanta uj kuti orqhonkichischu garrapatata? Imaynata orqhonkichis? Ha? Ñoqayku orqhoy munarqayku wawas kashaspa. Garrapatata orqhosun nispa, no? Alqota onqoykuchishan, sufriykuchishan alqetuyta nispa. Kay k'acha alqetuy ushiritu wasiritu. Alqetuytaqa porque alqo kaypiqa qhella, no? Nima ruwanchu. ¿Sí o no? Kaypi llaqtapiqa alqoqa qhella, hermano. Sirillan paqarinipi sirillantaq tarden sirihallanpuni ch'isin sirihallanpuni mikhunitataq haywariway ninanchis. ¿No ve? Entonces ñoqayku khuyakurqayku kay alqatumanta. Porque karqa ushata michimuq, pay sapan aparpachi, correrpachi. Wasitapis qhawaq, sumaqta qhawaq. Ushatapis sumaqta qhawaq. Entonces uj día garrapata yaykuykun. Entonces hinataq ma orqhuyta atinchu alqatu garrapatanta. Entonces orqhusunchis niyku. Orqhoyta munajtiykutaj t'ujpiykuyku. Ma orqhoy atiykuchu. Q'ayantinpajrí garrapataqa astawan ukhuman yaykuykusqa. Imanasunkuna astawan ukhupi kasun. Entonces waj runa niwayku, ni garrapataqa llusenqachu. Veneno churanayki tiyan, sinoqa wanchinayki tiyan chaypi nin. Entonces imanaykutaj? Garrapatataqa ma urqhatiykuchu ni venenay atiykuchu, wanchiyku chay alqo patata. Entonces Dios tataj palabra nin que ñoqanchik wiñay kawsaymanta ajinata hap'ikunanchik tiyan nin. Si ñoqata orqhowanki Dios tataj ñanninmanta, orqhowanki wañusqallataña porque kawsajtaqa ni hayk'a t'aqawankichikchu Dios tataj ñanninmanta ninanchik tiyan. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Por na, ay chay hermano, haqay hermana, qhari haqay punkitupi kajan chay hermana mana napaykuwanchu. Ñawpaq kuti k'achitu napaykuwan, kunan mana napaykuwanchu. Manaña risaqchu. Garrapata hinachu kashanki manachu? Ch'uspi hinachu escapakushanki? ¿Ah? ¿Acaso nichu wiñay kawsayta heredayta munanchik ñuqanchik hermano? Ha? Chay wiñay kawsayrayku maqanakunanchis tiyan. Maqanakunanchis tiyan nin salvacionninchejrayku. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Chayta niwanchik, ¿no? Wiñay kawsaymanta sumajta ch'ipakuy, imaraykuchus chaypajmin Dios wajyasorqa. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Qanqa jap'ikuy sumajta, hermano, ch'ipakuy Dios chay wiñay kawsaymanta. Ama desmayaychu. Ama t'ukuyaychu. Ama jayk'aj iskayrayaychu, hermano. Sinoqa jap'ikuy, ch'ipakuy Señorpaj ñanninmanta. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Yachankichis hina, hermano. Ñuqanchis, por ejemplo, ñuqanchis runa hina, ¿no ve? Ñuqanchis Diostataq wawan hina, por ejemplo, qhawasqata kanchis, hinachu manachu? ¿Sí o no? Qhawasqatachu kanchis, manachu qhawasqata kanchis? ¿Eh? Ah. Es que payqa hermano, ah, hermano kutipusqa payqa niwanchis. ¿No ve? Nichu? Cuando rikusunku machasqata o imata ruwarpajta rikusunku, o alcoholta tomaykusharqa nisunku, ¿no? O chaypi rikuykuni, ajinata rikuykuni chay hermanota nisunku, ¿no? Entonces qhawasunku qanta. Pero waj runari machakuchunpis, urmashachunpis, senqantapis p'akikushachun. Imata runa ninchu. Pero ñuqanchiktari, ah, imitata pantarqunchis, ña qhawarqushanchis intata, ¿no? Ah, jaqay hermanito tercer turnoman rinku chaykuna. Porque nin Dios tataj palabran que ñuqanchis kanchis nin luz y sal kanchis nin k'anchay kay jallp'a patapi. Chanta rikuanchis. Ama mal sintikuychu. Ay, hermano, yachas ñuqatapuni chay supaykuna qhawawanku nispa nishawajtaj. Mana. Sinoqa nin porque ñuqanchis kanchis nin ñuqanchis kanchis nin rikuchisqas. Dice que somos luces para luchar maqanakunanchikpaq nin. Mana hinalla kajananchikpaqchu. Claro, como k'anchaypi tukuyman rikukun, hinachu manachu. ¿Sí o no? Cuando kan k'anchay, hermanos, tukuyman rikukun. A ver, kayman hamusunman, ñuqanchis tuta hamusunman. ¿Ah? Tuta hamusunman, tukuy luzta apagarpasunman, manchay kushkan tutapi. A ver, hermanos, paypaj sutinta willaway, imayna kashan. Imayna, imayna vestimentawan kashan, ima color chumpawantaq kashan, tapunakusunman. Acaso atisunmanchu willayta imaynachus chay runa kashan? Ma atisunmanchu, no ve? Pero cuando k'anchay kajtinri, tukuyman rikukun. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Y Dios ata palabra niwanchik kay, que ñuqanchik maqanakunanchikta. Kay buena batalla de la fe nin. Que ñuqanchik kanchik nin kachi, kanchik nin k'anchay kay jallp'a patapi, pero nin mana hina kanallapaqchu, sinoqa nin ñuqanchik atinanchikpaq maqanakuyta y jap'ikunanchispaq, ch'ipakunanchikpaq nin salvacionninchikmanta. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? A ver, pikuna kayta munankichik salvos. ¿Ah? Pikuna kayta munankichik bendecisqas. Entonces, maqanakuna tiyan. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Nin Dios esta palabra que ñuqanchik vestikunanchik tiyan nin armaduraswan maqanakunapaq. Mana hinallachu, pichus maqanakuqqa mana hinallachu rin maqanakuq. Hinachu manachu? Pichus maqanakoj rin hermano guerraman, mana jinallachu rin, sinoqa vestikun allinta kay, kay maqanakuna vestimentawan. Sumajta amañan, sumajta entrenan maqanakunanpaj. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Y ñuqanchik hermano maqanakunanchikpaj la buena batalla nin chay sumaj maqanakuyta ñuqanchik atipananchikpaj chay sumaj maqanakuypi vestikunanchik tiyan nin Dios tataj armadurasninwan oracionpi. Paypaj palabranmanta willaspa. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Porque cuando cuando primera vez chamunchik, por ejemplo, Dios tataj ñawpaqenman, ¿no ve? Señorninchik siempre khuyakuyninwan presencianta sientechiwanchik, jinachu manachu? ¿No ve? Cuando primera vez chamurqankichik kay Dios tataj ñannima, por ejemplo, pucha may emocionasqas karqankichik. Chay ñuqa kayta ruwasaj, ñuqa jaqayta ruwasaj, ñuqa kayta arsi Señorwan kayta conquistasaj, manchay sumajta. Y cuando jamunki horas kay lugarman, o cuando jamunki congregakuj hermano, Señorpaj presencianta senterqanki, paypaj munakuyninta, khuyayninta, paypaj makinta, makin atiyniyuqta, qan sienterqanki. Cuando conviertikunchik Señorman. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Pero cuando ñuqanchik hermano, wiñayta qallarinchik Dios tataj ñanninpi, ¿sabes imaynataj? A veces Señor, niña rikuchikuyta, mana, mana abandonawanchikchu, sinoqa ñuqanchik wiñananchikpaj, Señor, uchikitanta hinata ithiririkun, qan ñawpaqman sapitayki rinaykipaj. Amén. Amén. Y chayta yachananchik tiyan porque ñuqanchispis hermanos, cuando tata kanchik yachanchik que wawataqa hermano, mana haywasunmanchu, mana chuchuchisunmanchu watata, iskay watata, kinsa, phisqa watata, qanchis watata, ¿no ve? Chayri chuchuchinchikchu wawata hinata. Ay, wawitaqa, wawita, ay, wawita, k'acha, wawita. Saqey, chuchushachun, hayk'aqmanpis, mamancha kani ñuqari. Ñuqamantacha depende. ¿Acaso ninchikchu, ah? Ajinatachu parlanchik, hermanos? Mana. Sinoqa ninchis, kay wawaqa atituña, kunanqa p'itisaj ninchik, ¿no ve? Hinachu manachu? Noqallachu, noqaj abuelosnillachu hina karqanku. Mana. Entonces Dios tatapis hermanos, ñuqanchikta hinallatataq ruwawanchik. ¿Ya? Hinallatataq ñuqanchikta hermanos Señorninchis uywakuwanchis, khuyakuwanchis. Cuando ñuqanchis chamunchik Dios tataj ñanninman, tukuyma sumaqta sientinchik, paypaj reinonta sientinchik, waqanchik paypa ñan, tukuymata, porque Señor ñuqanchiswan kashan. Cuando tocan wiñananchik, hermano, entonces Señor niwanchis, ya manaña chuchukanchu niwanchis. Niwanchik kunanqa manaña makiykimanta apasqaykichu kunanqa sapitayki amañanayki tiyan puriyta niwanchis. ¿Acaso qankuna wawata ninkichik puriya, vestikuya, mayllakuya uyaykita? ¿Acaso saqramantachu ninchik hermano chayta? Ha? Saqramantachu ninchik manachu chayri? Sinoqa ninchis porque ñuqanchik kanchik k'acha tatas y wawanchis munanchis sapanku ñawpaqman rinanta, hinachu manachu? Amén. Hinallamantataq nin Dios tataq palabran que ñuqanchikta Señorninchik purinanchikpaq ñawpaqman, ñawpaqman ñaw perseverananchikpaq hermano, ñuqanchik wiñananchikpaq Dios tataq ñanninpi. Hinallatataq Señor ninchis ñuqanchikta kunanqa waway sapitayki maqanakuy, kunanqa ñuqa qanwan kashani, pero kunanqa sapayki conquistanayki tiyan niwanchik. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Uj tiempito manchay sumaq. Imaynatachus Dios tataq palabran parlapawanchis jaqay Moisesmanta. Nin Dios Tataj palabran que cuando Moisés orqhomorqa nin llajtanta, Dios Tataj llajtanta, tukuy ima karqa milagro nin. Tukuy laditupi karqa milagro, milagro, milagro. Desiertopi milagro karqa. Ma yaku karqachu, wajtarparqa chay k'aspiwan yaku karqa. Mana karqachu llanthu. Señor llanthuta desiertopi churarqa. Chiri karqa tuta. Señor nina lawrayta churarqa. Tukuy ima karqa milagro, a veces ñuqanchik jinata kawsanchis. Y está bien. Pero cuando yaykunanku karqa nin chay tierra prometidaman, manaña karqachu milagros. ¿Eh? ¿Sabes imataq karqa? Cuando Moisés wañupurqa, manaña karqachu milagros, sinoqa Josué chaypi kasharqa. Y Josueta nerqa, kunanqa esforzakuy. Kunanqa qanqa maqanakuy nerqa. Qan conquistamuy, qan qhechumuy chay jallp'ata. Entonces, Señor ñoqanchikta hermano wajyawanchik maqanakunanchikpaj. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? A la fuerza jap'inanchikpaj. Ay, Señorpaj voluntadnincha. Mana voluntadnin kajtenqa jinapis kachun, pay yachan. Wajtata jinata parlashawaj, hermano. Chayllata yachasha, hermano, ñoqa jap'ispa k'uparpasqayki. Phiñakusaj ñoqa. Ama parlanki chay Señorpa voluntadnincha. Mana. Sinoqa maqanakunayki tiyan milagroykirayku Josué jina. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Josué libroman risunchej. Qhelqasqa kashan Josué libropi. Phisqa t'aqayman risunchej, ¿ya? Josué libroman richej. Phisqa t'aqayman. Josué libro phisqa t'aqayman ri. 14 chijllaypi kachan. Ima niwanchis Dios tataj palabran qhawari? Nin. 13manta chijllay chaymanta pacha leesunchis, ya? Nin. Uj p'unchay Josueqa nin Jerico qayllaypi kashaspa ñawpaqenpi rikurqa uj runata makinpi espadayojta nerqa. Josuetaj qayllaykuspa taporqa, Qanqa ñoqaykumantachu kanki, chayri enemigosniykumantachu? nispa. Chay espadayojtaj nerqa, Ni mayqenmanta kanichu nerqa. Ñoqaqa jamuni Tata Diospaj soldadosninpaj kamachejnin jina nispa. Tata Diospaj soldadosnin kamachejnin jina jamuni nerqa. Chayta Josueqa k'umuykorqa pampaman umanta chayachinankama, umanta chayachinankama pampaman nin, no? Tapurqataj, Imatataj kunan Tata Dios kamachishawan? nerqa. Imatataj Dios willachimushan kamachinman? nerqa. Nispa, Dios Tata, Tata Diospaj soldadosninta kamachejta nerqa, Juk'utasniykita chakisniykimanta lluch'ukuy, imaraykuchus maypichus kashanki chayqa Diospaj t'aqasqan santo cheqanmin, nispa. Josuetaj kasuspa kikinta Ruwarqa nin. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Moisés tiempopi, por ejemplo, tukuyma k'achita tukuymata Señor ruwarqa milagrosta. Amén. Pero kay Josué tiempopi, hermanos, munasqa hermanos, imananan karqa? Maqanakunan karqa. Conquistanan karqa. Qhechunan karqa. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Amén. A ver, qan yachanki, ¿no ve? Ima milagrota qan munanki Señormanta. ¿Ah? Qan yachanki. Ay, Señor, imitapis. Kallanqachaya, Señor, qanmantacha, Señor, qanmanta, tatay. Mana hinachu, hermanos. Sino nin, imaynatachus kay Josué conquistananpaj, hap'inanpaj milagronta, porque tierra prometidapi, hermano, kasharqanku waj runas. Chay tierra prometidapi, hermano, kasharqanku waj ejércitos, waj naciones. Sichus ñuqanchik leesoma astawan uritaman, Josué, hermanos, conquistananpaj chay tierra prometidata, hermano, maqanakunan karqa nin, sojtawan, sojta nacioneswan maqanakunan karqa. Mana yaykunankuchu karqa y listo, mana, sinoqa maqanakunan karqa. Qhechunan karqa. Chayta Señor ñuqanchik, ñuqanchikman ni hawanchis. Si ñuqanchik kanchik soldados de Cristo, si ñuqanchik kanchik Dios tataq wawan hina, valientes guerreros, hermano, mana hina kajnallanchikpaqchu, mana chay vestimentawan kajnallanchikpaqchu, mana oranallapaqchu, sinoqa, hermano, chay armadurawan, chay oracionwan, hermano, maqanakunanchikpaq, conquistananchikpaq, milagros ninchikta. Amén. Jallp'ata munanki? Rimas k'ami, hermano. Ma jallp'aqa hamunqachu, hermano, wasiykiman. Jesuspa sutinpi riy. Riy, hermano. Negociota munanki? Asiya mask'amuy. Kaytachu, haqhaytachu. Imataq allin kanman? Maymanta apamusaq? Kaychu manachu kay? Maqanakuy mask'amuy, hermano. Mana chamullanqachu, mana qampa wasiykiman chamu, mana angelchu patamanta tutuchkay alitas niwan apaykampusonqa, mana. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Familiaykita munanki, hermano, Señorpaj chamunanpaj, ñawpaqayman chamunanta. Willay entonces. Ay, willaniña, hermano, ñuqa sap willaykuniñapuni ñuqaqa. Señor yachan willasqayta. Watejmanta willallaypuni. Ay, hermano, wentaypas rimaykuwanku, imapaj chayman rinki niwanku. Sigue willallaypuni, hermano. Sigue maqanakuy. Imata munanki, Señormanta? Thaniyayta munanki? Entonces, sapa paqarin, hermano, maqanakuy ya. Sapa paqarin oracionpi, hermano, hatari y maqanakuy y ni sano kani, sano kani, bendecisqa kani, makispa makiniypata ruwasqa, sumaq bendecisqa, multiplicasqa nispa. Kunan kay tiempo, hermano, maqanakuna tiempo. Reino de los cielos kaypi kashan, pero ñuqanchik valientes hina hap'inanchik tiyan, arrebatananchik tiyan nin. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Mana evangelioqa puñunapaqchu, mana evangelioqa phutiyta kawsanapaqchu, mana evangelioqa, hermano, hinalla kanapaqchu. Ay, lastimay, Señor, yacha, kaypicha kajan hina lastimay, haqay cielopi sumaqasa, mana. Sinoqa, hermano, ñuqanchik conquistananchikpaq milagros nintita, chaypaq kanchik Dios tataq wawasnin, y chay milagro, hermano, apamunanpaq kusikuyta sunqunchisman. Amén. A ver, Josué, hermanos, Señor nerqa, ¿no? Tukuy chay jallp'a qankunajta nerqa. Amén. Dios Tata palabran astawan ñawpastupi describen que karqa nin tierra fértil, sumaj poqoyniyuj, manchay wanuchasqa. Frutas manchay sumaj karqa nin. Sembradíos. Tukuy ima manchay sumaj karqa nin. Pero chay tierrapi, chay jallp'api, hermano, Josué maqanakunan karqa. Conquistananpaj, hermano, a la fuerza qhechunan karqa. ¿Cuánto dicen gloria a Dios? Jinata ñuqanchikpis maqanakunanchik tiyan, hermanos. Firme kaspa, siempre oracionpi sayaspa, fiel sayaspa, hermano, kay iglesianchikpi maypichus Dios churawanchik chaypi. ¿Cuánto dicen gloria a Dios? A ver, astawan ñawpastuman risunchis. Jaqay libro de Josué, ñawirisunchik, Josué 11 t'aqapi, Capítulo 11, verso 19, ¿no? Josué 11, 19, nin. Chay cheqamanta nin. Qhawari nin. Chay cheqamanta kajkunaqa ni mayqen llajtas israelitaswan uj tratota ruwarqankuchu nin. O sea, chay llajtas karqa chay tierra prometidapi, ¿no ve? Paykunawan ni uj tratota ruwarqankuchu nin. Gabaonpi tiyakuj heveoslla nin, chay jina tratota ruwarqanku uj llajta nin, ¿no? Chay llajtasmanta kaj chhikatari maqanakuypi atiparqanku y qhechurqanku. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? ¿Ah? ¿Acaso ninchu? Bueno, k'achituta yaykuykurqanku Dios tataj, Dios tataj tierra prometidaman, acaso jinachu, ah? Mana. Tierra prometida kajarqaña, hermano, waj runaswan, waj llajtaswan. Entonces, conquistanapaj, hermano, milagronta chay tierra prometidata. Conquistanapaj chay milagrota munasqankuta, hermano, maqanakunanku karqa. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? ¿Mm? ¿Ni no ve? Maqanakuypi atipasqankurayku nin. Qhechurqanku, chaywan qhechurqa nin. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? ¿Ya? Qankuna ñuqanchik, hermano, milagronchikta, milagronchikrayku maqanakuna tiyan. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Dios tata wawasnin kanchik, hermano, kanchik soldados de Cristo. Mana mayqen runallachu kanchik. Kan nin maqanakuy. Amén. Amén. A ver, leeremos un jaqay libro de Efesios. Suqta capítulos de sunchi, ¿ya? Suqta t'aqayman. Efesios suqta t'aqayman risunchis. 12 chijllayman risunchis. Nin. Efesios suqta t'aqay 12 chijllaypi ñawirisunchis nin. Ñuqanchisqa mana runaswanchu maqanakunanchik nin. Mana chayqa nin patapi kamachejkunaj contranpi, patapi atiyniyuqkunaj contranpi, kay pachapi laqhayaqta kamachejkunaj contranpi, patapi kay sajra espirituspaj contranpi ima chaykunawan ñuqanchikpaj maqanakuyninchikqa. Chayrayku nin Diospaj qosqan ma maqanakuna tukuy p'achasta churakuychis nin. Si maqanakusunchik, hermano, maqanakuna p'achasta churakuna. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Tukuy p'acha churas nin. Chayrayku Diospaj qosqan maqanakuna tukuy p'achasta churakuychik. Sajra p'unchaypi sinch'ita sayanaykichejpaj, mana ithirispa, chanta kay tukuyta ruwaytawantaj sinch'i sayasqallapuni kankichej. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Entonces, ñoqanchis Diostataj wawasnin jinaqa maqanakuy tiempopi kanchis. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? ¿Ya? Kaywan tukuchasunchik. Kay iglesia, por ejemplo, hermanos, maqanakurqa kay jina iglesia kananpaj. Ñuqa yuwakuni, hermano, astawan wayñuchu kashajtiy, claro, kunan wayñuchuraj kani, ¿no ve? Pero uj tiempo karqa astawan waynuchitu karqani ñuqa. ¿Ya? Imaj asikunkichej, hermano? Ma munaschu kanku, hermano, ñuqayku predicanaykuta Dios tataj palabranta. Uj pacha kay reloj lugar ashkha kutita ma uj pachallachu. Uj uj iskayta cuentasqaykichej. Kay relojpi ñuqayku predicarisharqayku manchayta alabanzaswan tusurisharqayku, hermano. Manchayta tusuriyku, manchayta ruwarishayku ñuqayku, hermano, chaypi. ¿Sabes imanaykutaj? Guardia municipal chayarpamun, hermano. Pi qankuna kankichej nispa nirpawayku. May permisoyki. Multa, listo. Multa rikhurpayku, hermano, chaypi. Chaymanta ordenanzata orqhorpapayku ñuqaykumanpuni, waj iglesiata ni ñuqaykutapuni molestarqawayku. Qankuna qhaparinkichej, qankuna bulla ruwankichej, qankuna poderlla qhaparinkichej, listo. Multa kunan qankunapaj. Entonces ñuqayku maqanakuyku ima niyku, mana mana chay tinkuykuchu, ¿no? Mana, sino ñuqayku, hermano, perseverayku. Multapis kachin, jaymañataq predicamuna, jaqaymañataq rina, jaqaymañataq rispa nispa. Mana q'ewakuykuchu. Uj pacha predicarisharqayku kaypi, mercado campesino chay plazolita kan chaypi. Pacha tusurishayku, predicarishayku, hermano, tocarishayku manchayta chaypi. Yachanaykuchikurqankuchus imachus, hermano, ma yachaykuchu. Plátano qaraswan, mangowan, hermano, chhuqaykamayku, tukuy imata. Uj pacha carpapi predicarisharqayku manchayta, hermano. Rumiwan chhuqaspa, hermano, tocarishayku plataformaman granizhaykurimun rumi. Ñuqaykutaqa ni tupariwaykuchu rumiqa t'uq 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 chayarijan chayman. ¿Acaso niykuchu, hermano? Ay, jinapis kachu. Señor yachan ñuqa ruwani, Señor yachan. Nada, hermano, astawan campañapi llusiyku. Astawan carpata ruwachiyku, ruwayku, astawan carpata, astawan campañapi kayku. Chaypaj Señor wajyawanchik, hermano, maqanakunanchikpaj. Ima milagrotachus munashanki, hermano, mana facilchu kanqa. Sinoqa maqanakunayki tiyan y conquistanayki tiyan y qhechunayki tiyan supaymanta. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Imaynatachus kay ciego Bartimeo, por ejemplo. Kalkuna mani hanichu ruwankuna, hermano, k'aspiykita hap'ikuy, warak'aykita hap'ikuy, chaywan maqanakunki, vecinoykipaj vidrionta challaj apaykunki. Mana chaytachu nishani, hermano. Leepuykichikña ñawpastupi, ¿no ve? Leenchik haqay Efesios lugar, mana ñawpastupi leenchik, ¿no ve? Que ñuqanchikpaj maqanakuyninchikqa mana kay jallp'a patapichu, mana aychawanchu, mana runawanchu, mana yawarwanchu nin, sinoqa espíritus inmundoswan kajanku, chay laqhayay laqhayay tutapi kajanku chaykunawan maqanakuyninchikqa. Amén. Amén. Ciego Bartimeo, por ejemplo, hermano, ¿sabes imanarqataj? Pay maqanakurqa milagronrayku. Señor uyarisharqa. Ciego Bartimeo hermano Jesuspa tiemponpi nin, ma rikorqachu, ni imata rikorqachu nacimientonmanta pacha kasharqa ciego. Pay uyarerqa, pay yacharqa que Jesús chayta pasasharqa, entonces qhaparerqa, Jesús! Manchayta qhaparerqa. Kunkan ch'aja kanankaman. Waj runa ima nerqa? Discipulosnin ima nerqanku? Jesús! Qhaparisharqa ciego. Runa ima nerqataj? Ch'inkaya karaspa qhawan risiwanki kuntan. Ch'inkay. Ciego Bartimeo ima ruwarqa? Astawan kallpawan nin, Jesús! Qhaparerqa. Mana manachu uyarisharqa Jesús, uyarisharqa Jesús. Pero Señor hermano munan ñuqanchik mana kananchikta cobardes o llaulla cristianos, sino kananchikta soldados firmes que maqanakunanchikta milagrosnayku. A veces ni hina juchistupi milagro kashan, ta rindikunchik a veces nin. Chaystupi chayarqamushan milagroyki ña chaypi kashan hermano, rindikunchis. Y Dios ata palabra niwanchik que kay ciego Bartimeo qhaparerqa, ch'iyachirqankupis qhaparerqa, discípulos nirqanku, a ver, por favor, maestro, pasasha ama p'enqayta qhaparishaychu nirqanku tal vez. Pero kay ciego sigue qhaparerqa. Ñuqayku iglesia hina hermano, sigue ñawpaqman rirqayku. Jallp'a patapi, huch'i patitupi, soteawarqayku, notificación churawayku, luzta corta, tukuy imata ruwawayku, pero sigue ñawpaqman uj día, iskay día, kinsa killa, tawa killa, uj wata, iskay wata ñawpaqman riyku, kunan rikina chay hina hatun ay, chay hina ashkha kanchis. Kay ciego Bartimeo hermano maqanakurqa, qhaparerqa, y Señorninchik kutirispa milagronta ruwarqa. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Entonces, kunan kay tiempo, hermano, ñuqanchik tiemponchikqa maqanakunanchik tiempo. A la fuerza, qhechunanchik tiyan supaymanta. Ama nichu, Señor chayachan. Ama hina parlankichu, hermano. Uyariyasqayki chayta parlasta simiykita sirachisaj ñuqa, hermano. Amén. Ñuqa risishayki chay qhipapi kajan cámaras qhawari chay ñuqa foto urquchayki. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Chakiman churakuychik, hermanos, oración. Amén. Eso es. Pianito. Acompáñame, William, si no, con pianito, ¿ya? ¿Sabes? Un pianito, ¿ya? Eso es. Oración, hermanos. Amén. Eso es. Oración, hermanos. Señor Jesús, gracias taqoyki tatay, kunan kay día, kunan kay p'unchay tatay. Gracias Padre amado, gracias Padre bendito, dile. Kunan kay p'unchay Señor Jesús, ujtawanpis chimpaykamuyki tatay, ñawpaqaykiman. Tatay kay palabraykita llut'ay tatay sunquypi. Llut'ay tatay kay palabraykita yuyayniypi, Señor Jesús. Atinaypaj, Señor, siempre qampi confiakuyta, qampi tatay atinaypaj, creeyta sapa día, sapa p'unchay tatay. Kunan kay p'unchay ñuqa yachani tatay, que kani soldadoyki, que kani kay lugarpi kashani maqanakunaypaj tatay, qhechunaypaj milagroyta supaypaj makinmanta. Gracias tatay, gracias Señor Jesús, gracias munasqa Espíritu Santo. Munakuyki tatay tukuy sunquywan Siempre qhatisqayki servisqayki tatay. Vamos, dígale, siempre qhatisqayki servisqayki tatay. Maqanakusaj ni hayk'aj qanmanta t'aqakusajchu. Gracias Jesús, gracias Espíritu Santo. Patama uqhariy makiykita. Qhaparisunchej poder a la cuenta de tres. A la una, a las dos, tukuy kallpaykiwan qhaparinki poder de Dios. Y a las tres grite, ¡Poder! ¡Poder de Dios! Uyariway allinta sajra espíritu, tukuy nanay espíritu, tullu nanay, uma nanay, Jesuspa sutinpi llusi kawsayniymanta, incredulidad llusi wawasniymanta, familiaymanta, kunan kay día, kunan kay p'unchay. Jesuspa sutinpi llusi kunan kay día. Uma nanay, wisa nanay, wasa nanay, tukuy kay tukuy nanay kay cuerpoymanta llusi kachariway Jesuspa sutinpi. Kunan kay día tatay sutiykipi declarakuni wawayki, declarakuni ungido Dios mío. Declarakuni tatay kunan kay p'unchay wawayki, declarakuni sano, bendecisqa. Declarakuni tatay sutiykipi Señor Jesús, bendecisqa tatay. Wawayki kani Señor, wawasniy wawayki tatay, familiay wawasniyki tatay, sutiykipi Señor Jesús, sano kani.